Hero plan hero. Oi, gahamda dolro. Ready da sadi norok ready da. Menai ni tabuk di berai ani acceptability phekeli peace khai test khai nai di ani leini bahai manai ani mono ko sup janai nono hongke hini sanai gangla jakhe buku khanai hey boroni manka nung asik rendi berai nungbo kikrok suya musuk ja jai she gerai ning da ani gesam no manai oro tong thok jagai tong lama orang gelai jak nugui sabo khojai naya tong oi ani mung haino Anthor ya nugya da bini kheto angbo phalai jakha waisa nugya da wanchup tong tikhna bola ano thokai janani angke wanchup tong go non se phacha chawi kharani borok painani nung ani jalak no ani menai bai semia horo honai sanai no second hand iPhone bai bole torjak tong tika bai gari ni luk bai bonono kagi kelangkha ani ron batam janung sebala men jang ko khana second hand kunju tamong jak kubai kono seketa masu jaya bang jalai sanai rong ni bai yang rejimo sojak jena bing biki ya ko joak bodolok sedai jak lengji he ogri le kete bek sikajak mukhang na singnai malai borong kotor basi thaijak yak bai koprok nai belai bini pensi kising jak je buji nai buji rek di saimai ang